C'est l'heure du lion. Sur les brûlantes pierres et sous un jour pesant aux rayons irrités, il a dormi. C'est l'heure, il ouvre les paupières, se dresse en soupirant les ongles écartés et va. Ses grands yeux clairs dans les ténèbres plongent, puis il gronde en dedans et rugit tout à coup. Ses flancs pleins de tonnerre en frémissant s'allongent, sa crinière terrible est droite sur son cou. Le palais échauffé d'une soif importune, il va voir si la source a de l'eau dans son lit, et s'arrête parfois. Le croissant de la lune l'étonne, la splendeur des astres le remplit. Son allure est d'un sage, il marche avec mystère, comme un prêtre des nuits. À chacun de ses pas, son pied en se posant semble arrêter la terre. Quand il passe, elle tremble et ne résonne pas. Et, quand viendra l'instant où le levant se dort et sent avec lenteur le soleil approcher, le lion montera sur le front d'un rocher pour saluer d'en haut la rayonnante aurore. Sully Prudhomme, Le Lion, Poésie, Stances et Poèmes, 1865.